Añárar exam board or bútore ehón prai dase camp ot mazé 75 gán foijjonto school dase participate óiye, alhamdulillah. Toi añára e bosór 2025 or October or 2 tarikor mazé mid term exam cúru goijjí. Tóile ere hás gorí ore añárar fuaindor adde mastor ókkolor ar principal ókkolor ziyán niki tarár giya dahá giyé, experience dahá giyé, bicí difference ói giyé goi age loiyóre, yar exam loiyóre becá bicí difference óiye de yían lot fa giyé. Kiyá fuain ókkole dase, ibá exam board hoiyóre dase fuain ókkole becá bicí cúza goijjé, becá bicí dase hard working goijjé, exam ore dase bála goríyóre pass goríbolla buliyóre, ar mastor ókkole yó becá bicí exam board loiyóre coordination goríyóre dase fuaindóre dase torki goríyóre ratiya foijjonto time diyóre héndilla goríyóre fuaindóre dase cómo diyóre dase fuaindóre dase ki goijjé. Yar bade añárar exam board or fúañti yó dase, tará dase zeddúr fare eddúr dase coordination goríyóre dase fúañti miliyóre dase ham gorí giyé, tarár zoriya fottí ekzonor dase beggúnor inclusive goríyóre, collectively goríyóre gorónor zoriya aijja alhamdulillah becá bicí añárar exam or mazé effective óiye de yían dase añára lot fai giyé. Agor forafori loiyóre agor fora age ziín niki hás goríyóre camp ot mazé school ókkole fonná foraitó hás goríyóre fottí uggúa subject or mazé course céc gorí no faittó. Tóile ehón fottí uggúa mastor ottún dase exam board or mazé sual yían dase unseen sual óibo hísafe, honó uggúa mastore honó no zane hísafe, fottí uggúa mastor ottú ze subject fora, hé subject or mazé course furaiyóre foraibólla buliyóre, yían ekkán mastor ókkolottu ki ói giyé goi, zimma ói giyé goi, dilot mazé todhof foida ói giyé goi. Kiyá nizor exam, nizor school ottu zodi bála zodi score goríyóre zodi pass ódde ói tákile fua e school yíanor dase nam óibo de tálla buliyóre, fottí uggúa mastor ottu óite, fottí uggúa student ókkolottu ekkán dase excitement adde ar dase hard working dase ki ói giyé goi, bari giyé goi. Exam. Hás goríyóre exam board gorónor mani óiye de fottí ekkán school or fuain dase ehón dase competition or dil mikká héndilla dase appearance sain. O school ottún aró añárar school barok héndilla dase ekkán tarár dilor mazé dase ekkán ki ói aiccé, dilot mazé ekkán dase dhor foida ói aiccé. Tarattún dase héndilla e motafek dase hard working ó gorí aiyóre, tará hé motafek dase mehénnot ó gorí aiyóre nizoré nize dase torkit loi zaibálla buliyóre.